Il y a de cela bien longtemps, alors que le zèbre était encore blanc comme neige, une terrible sécheresse se produisit. Pendant des mois, il ne tomba pas une seule goutte de pluie. L'herbe se fit rare, les arbres perdirent leurs feuilles et il n'y avait plus d'eau dans les rivières. L'antilope, le phacochère et le zèbre étaient obligés de parcourir de très longues distances tous les jours pour trouver de l'eau. Un matin, tandis que l'antilope arrivait à l'unique point d'eau, elle entendit une voix furieuse lui crier. « Va-t'en ! Oust ! Fiche le camp ou je fais un massacre ! Ce point d'eau m'appartient !» L'antilope écarquilla les yeux. Un vieux babouin était assis sur un rocher près du point d'eau. Il faisait griller des bananes sur un feu de camp. Je meurs de soif. Ma langue est dure comme du bois. Où puis-je trouver de l'eau ? Ce n'est pas mon problème. Va-t'en, ou je fais un massacre. Ce point d'eau m'appartient. L'antilope aperçut les grosses dents du babouin et eut très peur. Elle tourna les sabots et partit au grand galop. Peu après, le phacochère se présenta au point d'eau. Il n'eut pas le temps de baisser la tête pour boire une gorgée d'eau, une voix furieuse se fit entendre. « Va-t'en, oust, fiche le camp ou je fais un massacre, ce point d'eau m'appartient !» Surpris, le phacochère se retourna et découvrit le babouin assis sur le rocher en train de griller ses bananes. « Mais je meurs de soif, j'ai l'impression d'avoir avalé des kilos de poussière. Où puis-je trouver de l'eau ?»« Ce n'est pas mon problème. Va-t'en ou je fais un massacre, ce point d'eau m'appartient. » Le phacochère hérissa sa crinière, mais à la vue des longues canines du babouin, il prit peur et décampa, la queue dressée en l'air. Le zèbre se présenta à son tour au point d'eau. Il n'eut pas le temps d'avaler une gorgée d'eau qu'une voix furieuse lui cria. « Va-t'en, allez, oust ! Fiche le camp, ou je fais un massacre, ce point d'eau m'appartient !» Le zèbre s'ébroua et découvrit le babouin assis sur le rocher en train de griller ses bananes. « Mais je meurs de soif, j'ai l'impression que ma langue a fait le tour de la savane à pied cette nuit. » Où puis-je trouver de l'eau ? Ce n'est pas mon problème. Va-t'en ou je fais un massacre, ce point d'eau m'appartient ! Le babouin montra les dents, mais le zèbre n'eut pas peur. Armé de ses sabots, il se rua sur le babouin. Fou de colère, il fonça sur le feu de camp. Des étincelles, de la fumée et des bananes jaillirent dans tous les sens. Le babouin essaya de s'échapper. Impossible. Le zèbre lui décrocha une ruade qui l'envoya dans les airs. Aïe, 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 hurla le babouin en retombant sur le rocher chauffé par le soleil. Le rocher était tellement brûlant qu'il lui brûla les poils des fesses. C'est depuis ce jour-là que les babouins n'ont pas de poils aux fesses et le zèbre, quant à lui, n'est plus blanc comme la neige. Les flammes du feu de camp du babouin ont dessiné de magnifiques rayures noires sur son pelage. Depuis ce jour-là, tous les animaux purent enfin venir se désaltérer au point d'eau en toute sécurité. Et chaque matin, en arrivant devant la mare, l'antilope, le phacochère et le zèbre chantent ensemble. Venez-vous rafraîchir le gosier, si vous avez une seconde, ce point d'eau appartient désormais à tout le monde. Nananananère. Thank you.